Terlihat seorang kurir paket terkejut ketika kucing menyapa hello kepadanya. Hai, lalu kurir membalas sapaan kucing dan menaruh paket itu. Hendak mau pergi, pemilik rumah itu keluar dan bilang terima kasih kepada sang kurir. Thank you. Namun sang kurir bilang kepadanya kalau kucing itu mengucapkan hello kepadanya. Lantas wanita ini bilang kalau kucing ini sangat ramah, dan kurir itu sangat terkejut dan mengatakan ini luar biasa.